L'adolescence est un coup de vent qui arrache racine et bonne humeur pour enfants t'ayant poussé trop longtemps sans tuteur. Il s'était connu d'un camp d'été à travailler, prof de musique, lui torché, fond de cuisine, ils sont aimés. Tout de suite, c'était le coup de foudre à ce qui paraît, l'émotion trouble, la vision d'avenir que la raison promet, ils y croyaient. Au bonheur de se retrouver seul, puis que la liberté doit se vivre à tout prix, ils étaient jeunes. Il y avait 17, elle avait 16, elle venait d'une petite famille parfaite qui comprenait rien de ses malaises, son envie d'être autre chose qu'un produit d'idées toutes faites. Fait qu'elle partit avec le rêve qu'on refait la mer est en gouttelette. Il se trouve un petit appart dans le vieux Québec, ça sent l'encens à l'hiverlaine, puis ça se prend pour des poètes. Ça rêve debout, ça marche nu-pied, ça prend une force pour y arriver. Tout le monde s'en fout quand t'appliques sans scolarité. Lui se trouve une job en attendant. Attendant quoi, y'a rien qui bouge quand tu bouges rien à part tes doigts pour te faire un joint. Il semble rêver que tout se présente sur un plateau d'argent. La vie est belle avec ceux qui foncent, mais cruel face aux perdants, il fait la plonge dans le fond d'un restaurant de la rue Saint-Jean. Tout reste faisable qu'on a même pas eu 20 ans, on vit de passion et pris l'un de l'autre avant d'être relâché. Un embryon naîtra de leur corps entrelacé. Si un garçon, c'est l'espoir d'amener sa pierre à l'édifice, l'espoir de voir la terre s'améliorer grâce à son fils, une mère comblée. Un père qui essaye aussi de l'être, mais il est atteint d'un mal que soigne aucun médecin ni aucun prêtre. Il consomme trop, il en a plein le dos d'être dans la cuisine. Il déprime, rate une première tentative de suicide. Pourtant son père, à lui c'était noyé quand il avait 12 ans. Qui aurait cru qu'il allait lui-même laisser tomber son propre enfant. C'était l'époque des marguerites dans les cheveux longs. Ce que les gens disaient faire, on oubliait souvent que peu le font. Révolution de l'amour, j'en suis un fruit prématuré. Un goût amer, je l'ai gardé, venant d'un père prêt à se tuer. Peace and love écrit ses murs, ma chambre avec de la cire, de chandelles multicolores. Je trouverai la mort au centre, mes soldats, mes dinosaures. Révolution tranquille, ce qui restait de famille prendra le bord. Révolution sexuelle, jamais l'histoire avait connu une telle. Démocratisation de cornus, libérer le fion chez l'inconnu. Puis quand qu'une femme vient d'accoucher, ça devient compliqué de la toucher. Fait que lui il va voir ailleurs, mais il est trop cave pour le camoufler. Elle apprend à les briser, elle arrive pas à faire autrement que plier ses bagages. Elle l'aime encore, mais impossible qu'elle partage le corps de son homme avec une pute de passage. Elle s'en va vivre avec le petit chez des amis. Lui il flippe, elle répond, tu m'as trompé, gros c'est la vie. Lui il dit, si c'est la vie, moi me l'enlever, ce sera ta faute. Pardonne-moi, mais je t'aime à me faire gicler les veines. Un pain d'eau chaude, ils étaient jeunes. Ils savaient pas ce qu'ils faisaient. Ils cherchaient un monde meilleur, loin de ce qui se trouvait à l'intérieur. D'eux-mêmes, ils rêvaient de paix, se faisaient la guerre. Jouaient avec la vie de l'enfant seul qui s'ennuyait. Déjà de son père, programmé vers la fin de juillet. Un 21, précisément, au bout d'une branche. Il lègue aux survivants ce qui restait de souffrance. Quand qu'elle, elle l'apprendra, elle en pleura tellement. Qu'aucune larme coulera de ses yeux à l'enterrement. Les gens la jugeront pour ça, puis pour autre chose éternellement. Personne vers qui se retourner, pas vraiment le choix d'aller de l'avant. Des amis en avaient plus des tonnes, puis ceux qui voulaient l'aider, on sait pourquoi, on connaît la nature des hommes. Seul face à ces tortionnaires, les rumeurs allaient bon train dans sa petite ville de fonctionnaires. On disait c'est pas une vraie veuve, ils étaient même pas mariés. Si ça se trouve, elle est heureuse, de façon c'est elle qui l'a quitté. Regardez-la marcher du pied, elle va finir prostituée. Elle mérite quasiment, c'est un peu elle qui l'a tué. Seul avec ses blessures, je l'ai vu pleurer mais jamais se plaindre. Puis j'ai senti les passants sur elle cracher toute leur haine. C'était l'époque des marguerites dans les cheveux longs. Ce que les gens disaient faire, on oubliait souvent que peu le font. Révolution de l'amour, j'en suis un fruit prématuré. Un goût amer, je n'ai gardé, venant d'un père prêt à se tuer. Peace and love écrit ses murs, de ma chambre avec de la cire, de chandelles multicolores. Je trouverai la mort au centre, mes soldats, mes dinosaures. Révolution tranquille, ce qui restait de famille prendra le bord.